Kevin Sanjaya dan Valencia Tanusudibyo berfoto mesra, jagat Twitter heboh. Pebulu tangkis ganda putra Indonesia Kevin Sanjaya Sukamulyo menjadi trending di media sosial Twitter pada Jumat 14 Januari. Akibat foto mesra dengan Valencia Tanusudibyo, pasangan ganda dari Marcus Fernaldi Gideon ini tengah menjadi perbincangan setelah mengunggah foto bersama Valencia Tanusudibyo yang merupakan anak kedua pemilik MNC Group Hari Tanusudibyo. Menurut pantauan bisnis, tagar Kevin menjadi trending topic ke-9 di media sosial Twitter dengan lebih dari 173.000 cuitan. Melalui media sosial Instagram @kevinsanjaya, pemain bulu tangkis peringkat pertama ini mengucapkan selamat ulang tahun kepada Valencia Tanusudibyo dengan membagikan fotonya bersama Valencia saat sedang makan malam. Dia merangkul putri dari konglomerat itu. Kevin juga menyertakan happy birthday dan menambahkan emoticon love berwarna merah dalam keterangan foto tersebut. Sontak sejumlah akun bercentang biru alias yang sudah terverifikasi oleh pihak Instagram, mulai dari BWF, PB Jarum, aktor, penyanyi hingga sesama atlet juga meninggalkan komentar di unggahan Kevin. Pebulu tangkis tunggal putri asal Thailand, Ratchanok Intanon menjadi salah satu yang terlihat mengucapkan selamat atas kebahagiaan Kevin dan Valencia. "Turut berbahagia, Vin," tulis atlet yang akrab disapa Mai tersebut. Tidak hanya Ratchanok Intanon, atlet bulu tangkis lainnya yang juga memberikan komentar adalah Gracia Poli. "Okelah cah lanang, tagar serius nih kayaknya," tulis Gracia di kolom komentar. Atlet balap Indonesia Sean Galael juga tak ketinggalan memberikan dukungannya kepada Kevin dengan meninggalkan komentar solid dengan emoticon love berwarna putih. Sementara itu, akun resmi Federasi Bulu Tangkis Dunia BWF memberikan 3 emoticon love berwarna merah. Adapun PB Jarum, klub asal Kevin, turut mengucapkan selamat ulang tahun untuk Valencia Tanusudibyo. Sekedar informasi, Marcus Fernaldi Gideon atau Kevin Sanjaya Sukamulyo yang saat ini masih menempati peringkat 1 dunia di nomor ganda putra menutup tahun 2021 dengan raihan 2 gelar juara dan 3 runner up.